Mini vlog. Waktu kecil aku nggak dibolehin mengasuh kucing guys. Lalu setelah menikah aku sekarang punya kucing. Lucu sekali ini si Messi. Waktu aku suruh cium dia nurut cium guys. Tapi untuk ketiga kalinya dia udah nggak mau. Padahal kucing ini itu hewan yang lucu, menggemaskan, dan menurut cerita orang-orang kucing ini mendoakan kita agar kita panjang umur, sehat, dan banyak rezekinya. Ini namanya Ibu Messi ya guys. Dia lagi aku kasih makan. Setelah Ibu Messi makan, dia malah jilat-jilatin tangan aku guys. Padahal ini nggak terkena makanan loh. Dasar Ibu Messi lucu sekali. Lanjut setelah itu aku lagi ngepel nih guys, dan dimandiin Ibu Messi. Ibu Messi niatnya mau bantuin aku, tapi mungkin dia bingung dan aku suruh dia pergi dulu. Dan sekarang aja ya guys, silahkan.